Nyob zoo nawb ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na, tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb cov niam txiv tub rov qab tuaj luaj teb ntov ntoo dua lawm os. Lub neej nyob toj siab thiab tsis muaj laj muaj kam ua liaj ua teb noj xwb ces khwv ntawm yuav ob txhais tes noj ces nyob hav zoov hav tsuag xwb ces ua ib xyoos tag rov ua dua ib xyoos xwb os lawm. Xyov yuav khwv li no mus txog thaum twg na, yus thiaj li yuav paub mus nrog luag tej khwv nyiaj es yuav noj xwb thiaj tsis tau tuaj mus ntov zoov ntov tsuag thiab tau tuaj mus luaj teb ntov ntoo tiv tshav tiv nag li no ntxiv lawm na. Ces kuv tus me ab wb los ua su noj ces lawv cov txiv tub luaj puag hauv kwj ha hauv no tuaj. Sab tshaj plaws li na, ntov tag tib plag ntoo li no, tag tib plag teb zoo hav zoov li no mas sab tiag tiag, peb twb tuaj luaj tau plaub tsib hnub no na. Nyob zoo na, hnub no ces wb tuaj mus xauj nplej na, tuaj mus xauj nplej thiab tuaj mus yos dib seb puas muaj dib noj na. Nplej twb loj loj lawm, kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Thaum peb tsis khoom thiab ces tsom thaum peb tseem luaj, tam sim no ces peb twb nplej twb loj ua plab lawm na. Kuv tuaj txais xawb dib, tuaj mus xauj nplej no nplej loj loj kawg li lawm. Kuv yuav de dib na ib lub nyob hauv no na. Nyob ntawm kev ces nws kuj tsis tau loj, nws lub dib ntev ntev heev na. Tiam sis mas nyob kev ces muab de ib lub tom no puas ne. Lub no tseem me zog. De mas nyob ntawm kev. De nyob hauv no. Cov dib noob dib loj ntev ntev xwb na, tab tom mos mos ntxim qab xwb os. Nrog wb ib niam txiv pais de dib tuaj xauj nplej ua ke na. Nplej loj kawg li na. Muaj li li os. Ces koj muab koj no lob no na, ib lub loj no ne. Tab ko twb los pem kev no kiag. Koj tsis pom lub loj no? Zoo nkauj no, sis de kiag yom. Ua, tab tom mos ntxim qab xwb os, noob dib ntev ntev. Tam no lawv tias noob dib nab no na, yog lub ntog ntev mas loj tau mas ntev no, yog loj loj heev na. Tuaj pem kev los kav liam mas, koj muab lob no ces nws tsuam nplej na. Nws lob tom qab pem no. Tsuam nplej lawm. Dib ces tab tom tsis ntxim na. Nplej loj thiab heev li na. Tsis pab las los koj tias las tsis pes tsawg hnub tas thiab. Peb plaub hnub tas lawm, tuaj mus ntsuag ntsuag ntoo xwb. Tsis tau ua plab thiab. Kab no cov. Ub, nplej twb tsis tau ua plab na has yom. Yog ib lub nyob hauv koj puas yog? Nco qab pom li. Nplej zoo tiag tiag li na. Nplej thiab tawg zoo tshaj plaws li xyoo no. Ub, twb yuav lab ib kawg na. Kuv los txog no ib lub nyob no, no zoo nkauj tshaj plaws, loj thiab zoo nkauj ntxim qab tshaj plaws lub no. Yuav de tso, de coj pem noj. Zoo nkauj tiag. Nram no na, Nkauj lwg yam yam dib puag nram plawv teb nram no na. Ntej siab siab tsis pom nkauj lwg li na. Nkauj lwg lub kawm twb yuav puv lawm. Ib lub nyob hauv no thiab, tab lub hauv no tsis zoo nkauj. Lub no yog dib dawb. Lub no zoo nkauj tsis tshua heev, lub no ces nws nyob no. Ub, nplej loj dhau tsis xav kwv nplej li na. Ub, ib lub nyob no thiab. Lub no loj zoo nkauj thiab ntev tshaj plaws ib lub no. De lub no ntxiv thiab. Laib ob lub na. Zoo nkauj tiag tiag. Ui, ib leeg xwb nqa tsis tau os. Kwv ob lub los pem na. Yog puag tom no los, yog puag tom no, kuv los pem toj nkauj lwg los rau nram hav na. Nplej ploj tag nkauj lwg tawm lub taub hau thiab kaus mom xwb. Es tav toj ntawm koj los pais xwb mas. Pais saib nkauj lwg de dib ntawm no na. Tso pem no mas los nqa xwb yom. Tso hauv no xwb, tso sawv tsev twg poob dag tas. Ub, laib ib kawg nkaus na. Ub, tej ub ntxim qab tiag tiag li na. Mas ces kuv tus txiv tseem ev lawm, txog saum roob no ces nws ev lawm, wb yuav mus tsev lawm. Wb yuav pais hlais zaub nyuj thiab ces de no xwb. No na, kuv daim teb thaum kuv luaj ces kuv tsom no puag tod ntug na, zoo tiag tiag li os. Tam no txog huv tsuj nplej. No puag tom ntug tod los pais na. Zoo tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Khwv tshaj plaws li na, sab tshaj plaws li mam laij dej teb ntsuab xiab li no na. Qhov no pas puag hauv kwj ha lawm, wb nce puag hauv los lawm. Puag hauv qab teb puag hauv los na. Puag tom ntug teb tom no tus yees puag tim hav zoov tid los. Tag nrho no ces yeej yog wb daim tag nrho na. Zoo tshaj plaws li na, seb thaum nws siav los seb yuav zoo nkauj npaum li cas thiab. Ntaus seb hlais tag seb ho yuav tau npaum li cas na. Zoo tiag tiag li os. Li no xwb mam li sib ntsib dua na ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Mam li sib ntsib dua lwm zaus na. Ne, peb tus me tub yom, de laib kaum dib txog tsev mas muab puag ib tsuag no mas zoo siab tiag tiag. Puas kav me ntxawg? Puas kav? Ab, ntag, ntau tiag tiag yom. Koj puas zoo siab? Koj puas zoo siab? Laib kaum dib noj hais tsis tau lus li puas yog? Koj puas pub me noj? Pub kawg ntag. Koj noj lub twg? Koj noj lub loj xwb. Kuv tus me tub mas ntxim hlub tshaj yom. Ntau tiag tiag, de los yog peb tus me tub ces zaum tib pees na zov cov dib no xwb tiag. Ne, ua tus poj qaib puag kiag cov dib no tiag yom me ntxawg yom. Puas ntau? Puas ntau? Ntau kawg na. Koj puas pub ab pum noj? Pub kawg. Koj puas pub tswb noj? Pub tswb noj los? Hlub tshaj yom. Koj noj lub loj xwb mas, peb tus me tub no mas nws tsis nyiam lub me me li os, nws noj lub loj loj xwb os. Noj lub loj xwb yom. Nws tsis noj cov me, noj cov me ab puv noj yom. Ntxim hlub tshaj, de dej txog tsev ces tus me tub ces zaum tsw vos zov li no xwb tiag. Tos ho pheej mus de ua luaj, me nyuam mas nyiam tiag tiag, tiag tiag li. Khawm koj los kuv tus me tub khaws nkaus. Khaws kiag. Koj sawv tsis tau li puas yog? Koj yuav puag koj yuav dib koj tsis kam sawv puas yog?